Oke, ini pure sound CBR 2.5 RR with Austin Racing. Kita kabur ya kalau jam ini. Oke. Oh, siap, siap. Aduh. Oh, boleh, boleh. Maaf, bentar ya. Tahu salahnya apa toh? Hah? Tadi kasih tahu kan? Udah Udah. tahu salahnya apa? Iya, Apa belum diganti? iya, belum. Ini tahu garing 1. Apa? Ini ring 1. Iya, Ya. Coba lihat pesan kasihnya. bentar, bentar. Maaf, ini SIM. Coba dinyalain motornya. Ya, STNK saya di rumah, Pak. Apa? Yang CBR di rumah. SNK di rumah. Iya, ini mah motor saya yang lain. Kenapa? Plat nomornya. Nggak ada. Coba, Sa. Nanti diganti plat nomornya. Iya, iya, Kayak iya. ininya. Kenapa kalau lewat sini kan nggak boleh? Oh, iya, iya. Ya. Ya, maaf, maaf. Ini bukan peruntukannya kan knalpotnya kan? Apa? Bukan peruntukannya kan knalpotnya? Bukan, bukan. Bukan aslinya Bukan kan? pabrikannya kan? Bukan. Iya, di bising ya. Oh, iya, siap, siap. Plat nomor dipasang. Warnanya nggak Siap. mungkin warna ini. Iya, siap, Pak. Ya, Jangan mau siapapun itu tetap salah. siap. Mau motor bagus, motor jelek, motor baru, motor jadul tetap salah. Siap, Pak. Nggak boleh melanggar aturan ya. Ya, ya, ya. Ini aja Mas ya. Kita ajak dia sama di situ ya. Ya. Tolong ikutin aturan yang ada aja. Oh, Plat iya. nomornya dipasang, warna kendaraannya disesuaikan, knalpotnya ganti sama standar lagi. Saya matiin ya, Pak. Ya mati itu. Ya, Ya, apa? Plat nomornya dipasang nanti ya. ya, siap. Warna motornya sesuai nggak? Enggak. Enggak ya? Enggak. Dibalikin warna Siap. sesuai dengan STNK-nya ya. Ya. Knalpotnya juga ganti ya sama Ya, yang siap. orisinil ya. Ya, Ya, kamu diajak kerja sama ya kayak gitu Ya. ya. Kita supaya tertib di jalan ya. ya, siap, Pak. Ini nggak bising juga ya. Ya, Pak. Oke? Ya. Mana Beri? Lewatnya dulu situ. Bukan yang di belakang, lewat belakang aja ya. Oh, dari situ. Tahu kan jalannya? Iya, iya. Oke. Lewat belakang ke sana ya. Tapi saya nanti mau ke Kimia Farma dulu. Mana? Mau ke Kimia Farma, mau store uang. Iya, nggak jadi masalah. Apa? Aktivitas kamu apa nggak jadi masalah Oh, ya. iya, Yang siap, siap. penting yang jelas kendaraan kamu
standar lagi ya. Siap, siap, semuanya Pak. ya. Ya. Oke, stop dilanjut hati-hati jalan ya. Ya, Pak. Ada yang PP dulu ya. Oke, siap. Jadi, ya. Harus Ya. jadi pengendara yang pintar. Siap. Makasih ya, Pak ya. Aduh. Ayo, Pak. Aduh. Ya, siap. Siap, Pak.